Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangittarput. Malinnaaffigilikkagut tassaapput aatsaaginnaq unammisut pissanganaqisut arnartaat GSS Nuumminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Nagdlunguarmiut qorsorpaluttunik kiateqassapput, Nagdlunguarmiut sungaartunik kiateqartut. Unammersuarnermi malittarisassat pillugit paasinialaaratta suli tamakkiisumik uppernarsineqanngikkaluartoq, kisianni aaqqissuisunut paasinialaaratta ilisimatinneqarnerput naapertorlugu imaappoq. Imminnut unammisimanerit qallunaatuunngorlugu indbyrdes kampe taakku siulliuteriarlugit soorlu pointeqatigiittoqassagaluarpat assersuutigalugu Nagdlunguaq aamma Nuuk pointeqatigeeriataassagaluarpata. Tassani siullermik apeqqutaassaaq imminnut unammisimanerat indbyrdes kampe. Tassanilu pointeqatigiissagaluarpata taava isertitat apeqqutaalerumaarput. Isertitat amerlaqatigiileriataassagaluarpata kikkut amerlanerpaanik isertitsisimanersut aamma apeqqutaalersinnaalluni. Suli unammersuarneq taamaalilluni pissanganartulerujussuuvoq. Nagdlunguaminngaanneersoq aatsaaginnaq sakittarneqarpat Sørine Broberg sakkortuallaamik tigummineqarmat Nagdlunguaq frikastertinneqareersoq Peertaaq Ingemann Geisler isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Peertaaq alianaavippoq unammersuartunik takullugu. Taamaappoq. Tassa Peertaaq aamma siornatigut SAK-mi unammeqataasarnikuuvoq, kisianni aamma Nagdlunguami unammeqataasarluni. GSS-ermiut qanoq periarfissarsiussanerpat. Panu Grønvold alloqarpallaarsimasoq dommerip nalilerpaa. Uani unamminermi aqutsisuupput Oluf Josefsen aamma Otto Larsen. Otto Larsen. Ukioq tusarnersorujuk inunngornikoq. Nagdlunguaq målimik ataatsimik siuaqqallu maannakkut periarfissarsiorpoq. 300 killinganut tunniuteriarneqartoq iluatsinneqarpianngitsoq, tigummineqarmalli frikastertinneqarlutik. GSS-ermiut 5-1-imik aallartipput assersuinerminni. Dommerissoq Møller periarfissarsioraluarpoq. Aamma Peertaaqqap iluatsinnagu 300 killingani normu 17-imik kiatilik piareersimalluaraluarpoq. Aammali Najaaja Lyberth isertitsivoq. Unammisut naligiitsilerlugit tamarmik ataaseqarput. Tassa aatsaannguaq angutit eqqartukkatit pissanganartorujussuussapput aqagu aamma Nagdlunguaq Nuullu ilaa, ja, aap. Uffami Nagdlunguaq Nuullu naapittussaapput, aqaguagu GSS Nuullu. Taamaattumik finaali suli qulakkeerneqanngilaq angutini. Uku GSS-ermiut ilimanarnerupput finalimut anngukkumaarnersoq. Suu. Kisianni Nagdlunguaq Nuullu alianaarlutik. Ilaa. Unammersualaavipput aasiit. Taaliupput. Unamminermi siullermi målinik pingasuinnarnik nikingareerlutik. Ivaana qeqqani assersuilluartaqigami GSS-imi nummer 17-i. Isuanut tunniuteriarneqartoq. Louise Berthelsenimut iluatsinngimmat Lykke Frank Hansen sakkortungaatsiartorsuarmik isertitsivoq. Lykke nunatsinni arnani assammik arsartartuni immaqa tassa sakkortunerpaavoq ilaa. Taamaannguatsiarpoq. Aallasakkaangami unitsikkuminaatsorujussuusarpoq. Målmandit Lykke annaakkaangamikku qanoruna imminut tatiginerat qaffaallattartigivoq ilaa. Tassa ukiualu immaqa ukiut pingasut qangamaanna Ilulissani GM-ertoqarmat. Lykke isertitseriartoq målmandip asseriaraluarlugu inuata arlaa katannikoq ilaa. Sipinikuuvoq. Sipinikuuvoq. Inuasa akornanni. Ilumut. Amia. Amia sipillugu. Dommerip tallini kivippaa. Qeqertaaqqap tunniuteriakkani iluatsinngikkaa GSS-ermiut Panu Grønvoldip. Nico Frank Hansen isertitseqqippoq. Tassa GSS ilisarnaatigilluartaramiuk taamatut sukkasuumik saassussineq isertitsinerlu. Arnat unammersuarnerat eqqarsaatigalugu kikkut finalimut anngukkumaarnissaat imaluunniit ujuminnanniunnernut anngukkumaarnissaat aamma pissanganarpoq. Qulakkeerneqapajaareerunarpoq GSS tassa. Uani ajugaaginnaq finale. Aap, kikkulli unammiumaarneraat. Taanna pissanganartortaqarsinnaalluni. Kisianni Nagdlunguakkut Nuullu unammereerput tassani ippassaani. Tassani unamminermi naligiipput første halvleg unamminermi immikkoortuata siullermi kisianni naammassigamik Nuuk ajugaallualaavilluni. Naja Lyberth. Isertitami aappaat isertillugu GSS sisamaqartippaa. GSS sisamaqartillugu isertitsisuuvoq nummer 2, Naja Anja Lyberth, isertitaasa aappassaaq. Ippassaq GSS K33-mut unammigamik 59-eraarput, K33-miut arfinileraartut. Ulloq siulleq Aqissiamut unammigamik 47-aarnikuupput, Aqissiaq aqqanileraartut. Karin Nielsen Kortsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Nagdlunguarmiut marloraarput. Taamalu målit ligiassutaasut maanna marluulerlutik. Lykke Frank Hansen isertitseqqippoq. GSS sisamaqartillugu isertitsisuuvoq nummer 8, Lykke Frank Hansen, isertitaasa pingajussaat. Tassa maannakkumut GSS sisamanik pointeqarpoq, unalu unammineq ajugaassagunikku arfinilinnik pointeqalertussaassallutik. Nuuk tulliupput sisamanik pointeqarput. Nagdlunguaq marluk, Aqissiaq ullumi aamma marlunnik pointinnappoq, K33 suli pointinnannikuunngitsoq. Taava ilimanarsinnaavoq tassa sapaatiuppat ajugaanniutivittussaassapput qularnanngitsumik GSS aamma Nuuk, taava bronzennanniuttussaassallutik Aqissiaq aamma Nagdlunguaq. Minutsit arfineq-pingasut siulliit maanna ingerlareersut. Nagdlunguarmiut tunioraapput. Ajattaasoqarsimasoq dommeri Oluf Josefsen naliliivoq. Takka. Straffe. Nå, iluaniissimasoq. Aajuna arriillisinnerani takussavarput qanorpiaq pisoqarnersoq. Iluani, immaqa Anja Heilmann titarneq qaangerlugu tummaqqisimanguatsiarmat. Gerda Ingemann Geisler. Straffe. Eqqartorluni isertitseriarnermini isertinngitsoraluarlugu Siornatigut klubbeqatini Aviaja Heilmann isertitsiffigivaa. Nummer 27, Kiartaaraq Ingemann Geisler, isertitaasa aappassaaq. Taamaalillutit målit nikingassutaasut maanna marluuleqqipput, minutsit qulissaat ingerlavoq. Ai. Kusanaq. Najaja Anja Lyberth. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Isertitsisuuvoq nummer 2, Najaja Anja Lyberth, isertitaasa pingajussaa. Unammineq timersoqatigiiffik Nuummut pingaaruteqartorujussuaq, pinngitsoorani pointinnattariaqarpoq. Nuuk angutini unamminermi tullermi Norsaq HC Aasianneersoq unammisussaagammikku qularnaatsumik ajugaaffigereernikuuaat. Kisianni tassani pointinnaqqissinnaaguni tassa unammersuarnerup pissanganassusaa suli taanna atasussaassooq. Suu. Kikkut finalemi GSS-imut unammiumaarnerat eqqarsaatigalugu. Tassa Nuuk aamma Norsaq siullermeerlutik unammigamik. Nuuk 27-raarnikuuvoq, Norsaq 22-raarluni. Ivana Holm isertitani siulleq isertillugu GSS arfineq-pingasoraartippaa, Nagdlunguaq suli pingasoraarpasippoq. GSS taamaalilluni arfineq-pingasoraarpoq, Nagdlunguarmiut pingasoraartut minutsit aqqanillit ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu. Tamatumuuna Lykke asserluarneqalaavissarput, Kirsiup asserlualaavissornerpaa. Taamaallaat assiisup ilii nilliarpalukkami. Misarpallannguarsi. Assa. Aajuna. Naagga. Unaanalla. Ivana Holm, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aajuna. Lykke Frank Hansenip assertinnera takulaassavarput. Aap. Aap. Nummer 13-imuna asseraa. Qanormaanna ateqarniarpa taanna. Tanja Damgaard. Kisianni tunniussinerliullattaanerit arlaqarput. Louisarpaa. Louisarpaa. Suu, Louisa Berthelsen. Ilisarnaatigilluaramiuk taakani isuata tungaaninngaanniit isertitseriartarami tallini sanimut siaarluarlugu isertitseriarnissaminut periarfissarsilluarluni. Aajuna. Taava paffimmi qummut ajalaaginnarlugu. Suu. Arsaq. Illuanili Panu Grønvold ingerlatiinnaq isertitsimmat GSS-ermiut qulingiluaraarput. Nagdlunguarmiut sisamaraartut. Minutsit 13-it maanna ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu. Norsaq HC Nuullu pissangatitseriassappata maanna Inussivik ulikkaavinngikkaluarluni, taamaattoq inoqaalummat isiginnaartut nippassimaartinneqarsinnaalluarput. Ilaa. Unamminermi tullermi. Ivana Holm isertitseqqippoq. Assut iliminut iluaqutaalluinnartutut inissisimasarpoq Ivana. Assersuinermi assut qeqqani ikiutaalluavissortarpoq. Aammali aamma oqilanini atorluarlugu taakani qeqqani assersuereerluni aamma siuapallattarluni. Taama. GSS assersuisut nukittullutik sukkagamik. Ivana aamma qeqqani angajaalaarsuullunilu assiillualaavittarpoq. Anja Heilmann suatungaaninngaanniit isertitsivoq. Aamma tupinnanngitsumik ukiut arlalialukusunngoramikkit GSS-ip arsartui taakkuullutik akorsinerliornerit akuttusarput taakku arsaqatigiitillugit. Atu team timeout Nagdlunguarmiunit qanoq ani Jens Peter Rosbach oqaaseqassanertusariartigu. Utertarneq. Tingaarpugut. Qanmiit pressersimagussi fløjit tungaanut tunniussiuk. Sukkasuumik måleriarutta atorlualaartigu arpaffissorujussuugami. Evi? Arnarsuaq anillakkallarpoq, Kulunnguaq illuanut pivoq. Paninnguaq. Tartassiu imia. Ila? Partat. Mata. Pinngitsooratik periarfissanik allanik misileraasariaqaramik Anip Jens Peter Rosbachip arsartunik oqaluuppai, Arnarsoq Møller aningallartoq taavalu Kulunnguaq Petersen Arnarsuup pinaanut inissillugu. Louisa aningallarpoq imatut qasoqqasutut isikkoqanngikkaluarpoq taanna aappaatigut tupigilaarpara Louisap taarserneqarnera. Suu, iliminik tuniorarluarneqaruni taakani saamiata tungaani isuaninngaanniit Louisa periarfissarsiorluarsinnaagami. Kisianni aamma soorunami nukitik aannertusaartariaqaramikkit unamminerup sinnerani takussavarput. Iseqqissajunnarsivoq Louisa. Uani Nagdlunguamut pingaaruteqalaassaaq aamma ajorsarujussuarnianngikkunik. Arsaq tigugaa aai kusanaq. Inissillualaavillu. Naja Anja Lyberth. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq inissilluaqalugu. Suu. Nagdlunguamut pingaarpoq arsaq sivisuumik paarisarnissaa taamatut saassussinermini. Taavalu kukkunaveersaalaarlugu imminertik sukkassusertik atorluaannassassaq. Massakkut soorlu kukkusaqattaarnermi erniinnaq pillaatisisaqattaarput GSS-ikkut sukkaannaq måleqattaarlutik. Ulla Kleist. Isertitani siulleq isertillugu GSS 13-eraartippai. GSS 13-eraartillugu isertitsisuuvoq nummer 7, Ulla Kleist, isertitaassaaq. Aamma Nagdlunguup tunioraannermini GSS-ip assersuisui qanillingaatsiartaramigit. Ukua bakki eqqarsaatigalugit Kulunnguaq Petersenikkut eqqarsaatigalugit taama qanitsigisumik assersuutillugit ukua GSS-ip assersuisui sukkagamik arsaarseriallaqqittorujuugamik. Taannartaa mianersuutassaavoq. Taamaappoq. Nagdlunguarmiut målimiittuminnik aamma paarlaapput. Kulunnguaq Petersen aportaavoq. Miranda Brønum maannakkut Nagdlunguup måliani isersimatinneqarpoq. Unammersuariaaseq nutaaq misileqarneqalersussaq qanorpiaq sunniuteqarumaarnersoq assut pissanganarpoq. Ilaa. Uggornarami sineriammi klubbit siornatigut nuannersorsuarnik aamma takutitsisarnikut ilai takussaapajaaratsigu. Taamaappoq. Tassami illoqarfiit tamarmik pikkorissoqarput, talenteqarput, immaqa taamaasillutik ilaa taakkua piumassusaat qaffatsinneqarsinnaagaluarput. Aamma pikkorissusaat. Keertaaraq pissereersoq, Najaaja Lyberthip ajammagu minutsini marlunnik anisitsinermi tamanna kinguneqartinneqarpoq. Taanna dommerininngaanniit eqqummaariffigineqartupilussuuvoq isertitserialersoq pissereersoq ajanneqarpat. Taanna minnerpaamik minutsini marlunnik anisitsinermik kinguneqartartussaalluni. Kisianni Tassa arsartut illersorniarlugit malittarisassat taamatut sukaterneqarnikuupput. Kulunnguaq Petersen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq, kisianni aamma Aviaja Heilmann målimiillaqqissukasiugami asserluarpaa. Tassa GSS-ikkut taartissagissaartorujussuusarput, målimiipput aamma taartissamaataalluni Nivi Fly aamma pikkorissorujussuusarpoq, taava aamma arsartut sinneri arsariaasertik appartinngivillugu paarlakaassinnaasarput GSS-ermiut. Siunissamut neriunaateqarluartut ilaat maannakkut aamma GSS-ermiuni isersimatinneqarpoq. Panu Grønvold appakaattoq sakanneqarmat straffemik isertitseriartussanngortitsisoqarpoq. Ajannera uani sakkortorujussuanngimmat minutsini marlunnik anisitsinermik kinguneqartinneqanngilaq. Andrea Andreasen Carlsen. Straffemik isertitseriaraluarpoq iluatsinnagu. Suu, aatsaannguaq eqqaaneraluarpoq una siunissami neriunaatilik GSS-imi isertoq, Nivi. Petersen. Nivi Petersen. Ai! Tamatumuuna aakkanna pissittoq sakanneqarmat. Qanoq kinguneqartinneqassanersoq aamma pissangagimmaaraluarpara. Eqqaatsiareeratsigu taanna pissereersup ajanneqarnera orlutinneqarpat. Taanna orlutitsineq malitseqartinneqartartussaammat arsaq kanngikkaluarpoq. Minutsit 10 sekundillu 35 amigaataapput muminnissamut. Qularnanngilaq uani unamminermi GSS ajugaajumaartoq. Nagdlunguulli ukioq manna bronzennanniukkumaarnissani qulakkiipajaaqqavaa. Aamma ujaminnannissaminnut periarfissaqarluarput. Nivi Petersen isertitsivoq GSS 14-eraartillugu. GSS 14-eraartillugu isertitsisuuvoq nummer 14, Nivi J. Petersen, isertitaasiullugu. Eqqaamanerlunngikkukku 2011-12-ikkut nalaanni pissartanngorniunnerit Ilulissani pimmata Nagdlunguaq taamanikkut bronzennannermi kingorna inersimasut pissartanngorniunneranni ujaminnaqqinnikuugunanngilaq. Ukioq mannali periarfissaqarluarput ujamminik avannamukaassinissaminnut. Suu. Tassa SAK nummer 2-nngikkaangami triosaqattaartaraluarami. Ukiuni taanna. Emilia Swanheden titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tummarmat GSS arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Suu, SAK-kkut aamma pikkorissunik nassataqarlutik arsittarnikut ukioq manna peqataannginnerat aamma assut ippinnarpoq angutitaanummi allaat. Tassa kisianni aamma maluginiagassaavoq GSS-imi Nuummilu arnani angutinilu arsartui SAK-mi arsartarnikunik arsartoqaalupput. Suu, Nagdlunguarmiut pingasut. Louisa Berthelsen, Kulunnguaq Petersen, Gerda Ingemann Geisler siornatigut SAK-mi unammisartooqatigiinnikut. Tassa Kulunnguaq Sisimiuni najugaqaraluarpoq, kanna Nagdlunguami aamma oqa. Nagdlunguarmiullu immaqa amigariaramik, Kulunnguaq taamaasilluni peqataavoq Nagdlunguarmiuni. Ajoraluartumik immaqa tassa Sisimiuni ilassaaleqisimagami. Qularnanngilaq aamma Sisimiuni suli pikkorissorpassuaqaraluarpoq, neriussuunga aappaagu Sisimiormiut takoqqissinnaassallugit GM-imi. Suu. Taamaalilluni Kulunnguup klubbeqatitoqqani imaallaat aliannaaqatigilaarpaa. Ila, ilumut. Ai. Torrallavillugu Ivana tunillualaavikkaluarpaat akornerlu. Ivana Meinke. Ivana Meinke. Aamma ukiut arlallit Danmarkimi unammisartuunikuugami aammali ajoquseqqanikuulluni taamaattoq aamma assammik arsarnermi pikkorissut siunissami malinnaaffigissallutik pissanganartut ilagilluinnarpaat nummer 5-imik kiatilik Ivana Meinke. GSS 15-eqartitsilluni isertitsisuuvoq nummer 14, Nivi Petersen, isertitaasa aappassaaq. Nivi Petersenip isertitsinera kingorna GSS-ermiut 15-erarput Nagdlunguarmiut sisamaraaqqasut strafferlutik isertitseriartussanngorput. Peertaaq Ingemann Geisler. Takanna straffissalluni piareerpoq. Ai. Peertaaq. Isertitami pingajussaa isertillugu Nagdlunguaq tallimaartippaa GSS 15-eraaqqasoq. Pingajussaa. Ulla Kleist isertitsivoq. Tassa aamma Nivi J. Petersenip pikkoriffiisa ilagivaat unitseriarneqaraangami, ajattarneqaraluarluni imaluunniit tigummineqaraluarluni tamakku uippalliutigineq ajoramigit sumut tunniuteriassanerlugu eqqummaariffigisaramiuk Ulla Kleist aatsaaginnaq tunillualaavippaa. Nivi oqimaalluni nukittugami taamaattumik unitsinniarlugu aamma ajornakusoorsinnaasarpoq. Arnarissap unammereersimagamiuk unitseriarnilersaarpoq. Naamik, ima unitsittarpara. Suu, Nivi suli ynglinginiikkami inuusuttuaqqani. Taava tassa inuusuttuaqqat naammaqqartarmata tapersersorniarlugu utoqqasaalaannguit motionistit. Aap. Unammisaratsigit. Muminnissamut minutsit tallimat sinnilaannguarlugit amigaataapput. Mumittut nalunaarlugit dommerit siggarniariarpata erniinnaq maanngaanniit nipagerallarumaarpugut Qanorooqassappat. Taavalu Qanorooq naammassippat maani Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangikkumaarparput. Ui! Ai. Tigummineqarmat taanna. Ila. Frikastimik kinguneqarsimasussaagaluarpoq. Suu. Ulla Kleist isertitsivoq, aajuna arnali sinnera takussavarput. Peertaaq Ingemann arsaq tutsereerlugu tigummineqarlunilu. Sooruna, ila. Taavalu. Frikastinngikkaanni. Suu. Ulla Kleist qiasunngunalaartumik isertitsivoq. Ulla minutsit marlunnik anisinneqarallarpoq kiinaatigut attortooramiuk. Tassa tamakkua aamma sukateriffigineqarnikuugami kiinaasigut assersuinermi assersukkat kiinaa eqqortooraanni tassa minutsit marlunnik anisitaasipartarpoq. Aatsaannguaq Nagdlunguaq GSS-ilu unammimmata angutini. Finnilu taanna aamma eqqartutsiaratsigu Finnip eqqartorpaa namminneq unammisartuugallarami qassilaarlugit minutsini marlunni anisitaasimassagaluarmat tamakku atuuttuupput. Tassami. Nivi Berthelsen. Nivi ukiorparujorujorujussuarni tassa aamma GM-imi arnat peqataasarnikuuvoq ukiut 20 sinnerunarpai. 97-ikkunni taamani arnaq inersimasunut landshold aallarnisaqarmat nukarlernut ilaalluni taamani peqataalernikuuvoq ulloq manna tikillugu tassa ukiut 20 sinnerlugit landsholdiniippoq. Peqataasarput sungiusarnermi. Assut nersunarpoq, nersorusunnarpoq. Taama ukiut amerlatigisut peqataanera. Ivana Holm. Isertilluaraavippaa. GSS 19-eraarpoq. Nagdlunguarmiut tallimaraartut. Minutsit marluk sekundillu 40 amigaataapput muminnissamut. Oj. Emilia Sponheim tunilluaraavippaa. Emiliallu uani unamminermi isertitaa siulleq iserpoq. Janne Damgaard tunilluaraavikkamiuk. Emilia Sponheim, isertitaa siulleq aappassaa. Assaanivippajuk. Lykke qaquguluunniit unissaaluaruni ernumananngilaq taartissaa aana Nivi. Aap. Aajuna Emilia Sponheimip tunineqarnera. Taavalu aamma kingunitsiannguaq Nivi J. Petersenip inissilluataaqalugu sakkortuumik isertitaa. 20-6. Minutsi ataaseq sekundillu 20 amigaataapput muminnissamut. Assa. Ui! Taava arsarfiup sinaatungaanut tummarmat, avataatungaanut tummarmat, GSS arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Pilunnguaq Broberg GSS arsartuini normu 6 kisimiivilluni målmand eqqortooramiuk. Ui. Sekundit 30. Nivi ullumikkut målfisterniarunarpoq. Isertitami sisamassaa isertillugu GSS 21-raartippaa. GSS 21-raartitsilluni isertitsisuuvoq nummer 14, Nivi J. Petersen, isertitami sisamassaa. Sekundit quliinnanngortut GSS-ermiut 21-raarput, Nagdlunguarmiut arfinileraartut. Tassa erniinnannguaq mumissapput. Qanorlu erniinnannguaq aallartissalluni. Dommeri siggarpoq. Tassalu frikast naammassineqaqqaartussaassaaq, mumillutik oqaluukkiartunnginneranni. Oj. Assersuisumik qulaakkaluarpai. Tassalu mumipput, maannalu qanoq oqareerpat Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput.